Hey, muy buenas a todos. Hoy les traemos aquí un unboxing de unos altavoces Philips, como podéis ver. Oh my, ha salido ahí el flash disparado, todo guay. Con este pequeñín que hay aquí. Sí, pero pequeñín, pero no veas cómo se oye. Esto es un altavoz, que es donde se oye como cantan. Aquí es el boom boom boom. Otro de estos. Aquí tenemos el móvil de Iván para poner la música, con el mío estamos grabando. Y aquí, por detrás, como podéis ver, está todo. Los cables, Los cables, el agujero del sonido, el conector para eso, la caja de sonido. Y ahora vamos a poner música. y ahora vais a ver cómo suena esto. Ay, se me olvidó decirlo. Esto es para subir y bajar el volumen. Gira la rueda. Va a ser así, mira, así. Ahora, espera, que esto está todo pastilla. Uy, que nos pasamos. Vale, Bueno, dale. pues esta. Hombre, no pongáis que... Vamos a subir un pelín más, para que vean cómo se oye esto. Está no ni a la mitad, So high down to the side, and you tell me that you'll be free, and you never want to leave my side, as long as I don't breathe. Promises, and it's still there, also wasting on the shadows. Promises, and it's still there, also wasting on the shadows. Súbelo, Rubén, un pelín, para que vean el máximo. Más. Cuidado, lo baja. Ya me picó. Rubén, súbelo más. Y estos son los altavoces Philips, chavales. 30 pavos la caja. La grande. Y luego por cada uno creo que te cuestan 5 euros cada uno. O sea, serían unos 40 pavos. Y están geniales, chavales.